Dans le royaume d'Adjani, là où les montagnes touchaient le ciel et où les tambours faisaient trembler la terre, vivait une princesse nommée Ego. Aînée des 4 filles du roi Sheda, Ego aurait dû être la première à se marier. Pourtant, les années passaient, et aucun homme ne venait frapper à la porte du palais pour demander sa main. La raison se lisait dans les yeux des villageois, son corps. Ego était grosse, une femme taillée comme la lune pleine, avec des hanches généreuses et des bras ronds comme des jarres d'argile. Quand elle passait, les rires étouffés la suivaient comme une ombre. Même ses sœurs chuchotèrent parfois dans son dos. Si elle continue à manger ainsi, on devra construire un autre palais pour elle seule, plaisantait la cadette. Mais Ego faisait semblant de ne rien entendre. Chaque soir, quand le village sombrait dans le silence, elle fermait la porte de sa chambre, posait une calebasse vide sur le sol et frappait dessus du bout des doigts. La princesse se mettait alors à danser, son grand corps se balançant avec une grâce que personne n'aurait imaginée. Dans ces moments-là, elle n'était plus Ego la grosse. Elle était la fille du vent, la fiancée des tambours. Lorsque vint le festival des 4 lunes, le village entier vibrait d'excitation. Des marchands installèrent leurs étals colorés. Des enfants couraient à pieds nus en riant. Des musiciens accordèrent leurs instruments sous l'ombre des baobabs. Ego, elle, cherchait déjà son refuge secret. Une clairière cachée derrière les palissades, loin des regards. Au coucher du soleil, les tambours commencèrent à battre. Ego s'assit sur une pierre plate, ferma les yeux et laissa la musique couler dans ses veines. Ses pieds se mirent à glisser sur la terre. Ses bras s'élevèrent comme des ailes. Elle était la pluie, le vent, la rivière. Mais ce soir-là, elle ne dansait pas seule. Un tambour se fit entendre, plus puissant que les autres. Un rythme précis, vibrant, qui semblait l'appeler. Quand elle ouvrit les yeux, elle aperçut un homme adossé à un arbre, le sourire aux lèvres. Il frappait sur un petit tambour de cuir, les yeux rivés sur elle. « Continue, dit-il doucement. Je ne voulais pas t'interrompre. » Ego recula, le cœur tambourinant dans sa poitrine. « Qui es-tu » demanda-t-elle, la voix tremblante. « Un voyageur perdu. Ou peut-être quelqu'un qui t'a trouvé, répondit-il avec malice. Il s'appelait Arin. Ses yeux brillaient comme 2 charbons sous la lune. Et ses mains jouaient du tambour comme si les dieux eux-mêmes guidaient ses doigts. Chaque nuit, Ego retournait dans la clairière. Arin était toujours là, son tambour accroché à l'épaule. « Tu danses comme si le monde entier n'existait pas, lui dit-il un soir. C'est parce que, pour moi, il n'existe pas, répondit-elle avec un sourire timide. Les jours devinrent des semaines. Ils parlaient peu, laissant la musique tisser des fils invisibles entre eux. Arin la regardait comme aucun homme ne l'avait jamais regardée. Un soir, il tendit la main vers elle. « Danse avec moi, princesse. » Ego hésita. Sa main trembla. Personne ne l'avait jamais invitée à danser. Mais quand leurs doigts se touchèrent, quelque chose éclata en elle. Ils dansèrent sous la lune, le cœur battant au rythme des tambours. Quand la musique s'arrêta, Arin murmura « Tu es belle, Ego. » Elle détourna les yeux, les larmes au bord des cils. « Ne me mens pas. Je ne mens jamais quand je joue du tambour. » Un soir, alors que la pluie parfumait l'air, Arin s'approcha d'elle. « Je veux parler au roi, » dit-il. « Je veux demander ta main. » Ego sentit son cœur s'arrêter. « Non, ils se moqueront de toi. Ils diront que tu n'es venu que pour la fille grasse du roi. » Arin prit son tambour et le pressa contre sa poitrine. « Laisse-les parler. Moi, je t'ai vu danser, et je ne vois que la lumière. Mais le bonheur est fragile. » Quelques jours avant que la famille d'Arin ne vienne demander sa main, la maladie frappa les villages. Une fièvre brûlante qui emportait les plus faibles et laissait les autres brisés. Ego tomba malade. Pendant 3 mois, elle lutta pour survivre. Elle perdit son appétit. Elle perdit ses formes. Quand elle guérit enfin, son corps était mince. La princesse que personne ne voulait était devenue la femme que tous désiraient. Quand Arin revint, son tambour à la main, il la regarda longtemps avant de parler. « Tu es encore plus belle, mais je te préférais avant. » Ego sentit une brûlure monter en elle. « Avant ? Avant quand j'étais grosse ? Avant quand tout le monde riait de moi ?» Arin secoua la tête. « Avant, quand tu dansais sans te soucier du regard des autres. » Mais Ego était aveuglée par sa nouvelle beauté. Elle tourna le dos à Arin. « Va jouer ton tambour ailleurs. » Les mois passèrent. Ego organisa un tournoi pour choisir son époux. Mais son corps amaigri commença lentement à reprendre ses anciennes formes. Lorsqu'elle monta sur l'estrade,
Les hommes détournèrent le regard. Tous, sauf un. Arin. Mais cette fois-ci, il était vêtu d'une tunique royale, et derrière lui, des serviteurs portèrent des coffres ornés d'or. « Mon prince, votre père vous attend », murmura un serviteur. Ego sentit son cœur se briser. Il était prince, et elle l'avait rejeté. On raconte qu'au clair de lune, dans la clairière cachée, un tambour bat toujours. Une silhouette danse, seule, lourde, belle, libre. Mais quand elle tend la main pour toucher son ombre, il n'y a plus personne pour la prendre.